Ыр кун пултӑр пурне те. Паян эпир сирӗнпе Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫыравҫӑсен пултарулӑхӗпе паллашӑпӑр. Кашни район, паллах, мӗнпе те пулин уйрӑлса тӑрать. Вӑл шутра литературӑна илес пулсан та. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче литературӑна, сӑмахлӑха илес пулсан вӑт чи малтанах ҫак пахалӑхсем курӑнса кайӗҫ. Ку районта литературӑпа тата журналистика енне туртӑнакан ҫынсем питех те нумай. Поэт-писательсемсӗр пуҫне литература сотрудникӗсем, корреспондентсем, журналистсем, хаҫат ӗҫченӗсем сахал мар кунта. Тата вӗсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтессинче тухса тӑракан хаҫат-журналсенче пичетленеҫҫӗ. Маларахри тапхӑртан те пичетленнӗ. Вот ҫирӗммӗш, вӑтӑрмӗш ҫулсенчен пуҫласанах илсенех ҫӗршыври тӗрлӗ хаҫат-журналта пичетленекен авторсем кунта нумай. Литература тӗсӗсене илес пулсан авторсем ытларах поэзи енне туртӑнни сисӗнет. Урӑхла каласан, ку районти авторсенчен ытларахӑшӗ сӑвӑ ҫырма кӑмӑллать. Прозӑпа драматурги жанрӗпе ӗҫлекен авторсем нумаях мар. Драматургсенчен чи паллӑ ят вӑл, тен, Яркуни Куҫми пулмалла. Ҫирӗммӗш-вӑтӑрмӗш ҫулсенче вӑл «Сунтал» журналра час-часах пичетленнӗ, сӑвӑ пьеса нумай пулнӑ унӑн. 1937 ҫулта вӑл репрессине лекет, ҫав ҫулхинех вӑл вилнӗ. Унӑн пьесисене ялти драма кружокӗсем те лартнӑ. Хӗрлӗ Чутайра ҫуралнӑ авторсен сӑввисенче вӗсем тӑван тавралӑха юратни питӗ сисӗнет. Сисӗнет ҫеҫ мар, ҫак юрату пирки вӗсем уҫҫӑн калаҫҫӗ. Сӑвӑсенче вӗсем хӑйсен ялне, районне, сӗршывне мухтаҫҫӗ. Чутай енне вӗсем темле асамлӑ вырӑн пек йышӑнаҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫӗртре уйрӑм патшалӑх пек те кураҫҫӗ. Чылай сӑвӑ гимн пек илтӗнет. Вот пӑхатӑн та, кашни ялӑн хӑйӗн гимнӗ пур теме пулать. Кашни ялтан, ялсенчен тухнӑ ҫыравҫӑсем хӑйсен ялӗсене мухтаса сӑвӑсем ҫыраҫҫӗ. Ҫак сӑвӑсенчен чылайӑшне юрра хывнӑ. Петӗр Ялкир пултарулӑхӗ пирки эпир пурте пӗлетпӗр. Вот калӑпӑр, Анатолий Печников пултарулӑхӗ, вӑл композитор та, сӑвӑсем те ҫырать. Зоя Спиридонова, Зоя Сывлӑмпи пирки те Ҫавнах каламалла. Тата тавра пӗлӳҫӗсем питӗ тӑрӑшуллӑ ку тӑрӑхра. Чылай ялӑн историйӗ пичетленнӗ, хӑшӗ-пӗрин пирки темиҫе кӗнеке те кӑларнӑ. Ку кӗнекесенче те авторӗсем тӑван тавралӑха юратни, унпа мӑнаҫланни питӗ сисӗнет. Вот ячӗсенченех паллӑ. Калӑпӑр, Чутай ен чӑвашлӑх управҫи Чутай Юркин, Штанашский край, краткая энциклопедия Штанашского сельского поселения Галина Зотован тата ытти те. Малалла эпир литературӑна хронологипе тишкерӗпӗр. Василий Иванович Лебедев 1813 ҫулта ҫуралнӑ вӑл. Хальхи Хӗрлӗ Чутай районӗнче Штанаш ялӗнче, пуп ҫемйинче. Вилнӗ ҫулӗ паллӑ мар. Пултарулӑхне тӗплӗ Виталий Григорьевич Родионов профессор тӗпченӗ. 1836 ҫулта Василий Лебедев Хусан тӗн семинарине пӗтерет. Ку кунта вӑл Виктор Петрович Вишневский профессорпа, Василий Сбоев этнографпа паллашать. Вишневский ун чухне семинарире чӑваш чӗлхи вӗрентнӗ, Сбоев та, Сбоев та лекцисем вуланӑ. 1837 ҫулта Василий Лебедев Питӗрти медицинӑпа хирурги академине вӗренме кӗни паллӑ. Каярах вӑл Шалти ӗҫсен министерствин системинче ӗҫлени паллӑ. Хӑйӗн очеркӗсене те вӑл ҫак министерствӑра тухса тӑракан журналта пичетлесе пынӑ. Журнал МВД ятлӑ пулнӑ вӑл. Василий Лебедевӑн «Предание чуваш» 1848 ҫул, «Звериная ловля у симбирских чувашей» 1850 ҫул, «Симбирские чуваши» 1850 ҫул, «Общественное гуляние и празднество в Казани», «Город Свияжск» очерксем пур. Чи паллӑ очерк вӑл «Чувашском языке» текен очерк, 1852 ҫулта пичетленнӗ вӑл. Ҫак очерксенче те Лебедев поэзине юратни палӑрать. Унӑн чӗлхи сӑнарлӑ, илемлӗ. Вӑл халӑхра ҫӳрекен халапсене, чӑвашӑн вӑл вӑхӑтри пурнӑҫне аван пӗлни курӑнать. О чувашском языке статьяра Василий Лебедев нимӗҫ тӗпчевҫин Вильгельм Шоттӑн ӗҫне пӑхса тухать. Вильгельм Шотт 1841 ҫулта чӑваш чӗлхине тӗпчесе чӑваш чӗлхин грамматикине, танлаштаруллӑ грамматикине пичетлесе кӑларнӑ. Лебедев ҫак грамматикӑпа паллашнӑ пулнӑ ӗнтӗ. Вӑл семинарире тата нимӗҫ чӗлхине аванах вӗреннӗ. Шот тӗпчевҫӗ чӑваш чӗлхине сахалрах пӗлет тесе пӗтӗмлетӳ тӑвать вӑл. Вӗҫӗнче вара пирӗн теле ятлӑ хӑйӗн сӑввине пичетлет. Анчах та авторне палӑртмасть. Ун чухне ӗнтӗ сӑвӑ ятне те паллӑ туман. Ҫак сӑвӑ ятне Виталий Григорьевич Родионов ҫапла пама сӗннӗ, ӑнлантарнӑ ҫак варианта. Сӑввине те вӑл уйрӑммӑн ҫак кӗнекере питӗ тӗплӗ тишкернӗ. Чӑваш литератури вунсаккӑрмӗш, вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрсем ятлӑ вӑл. Пирӗн телей сӑвӑра та автор хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш пурнӑҫне кӑтартса панӑ. Чӑваш эпир пултӑмӑр, Атӑл патне килтӗмӗр, унта тӑтӑх лартӑмӑр. Халӗ тияксем ыйтаҫҫӗ, штан чӑвашсем каяҫҫӗ. Эпир чӑваш, тӑтӑх чӑваш. Тутар пирӗн хурӑнташ, пирӗн чӗлхе чӑваш чӗлхи, хӑш чухне пулать хуйхи. Турӑ патне пыратпӑр, Киреметри пӑрахатпӑр. Пӑрусане, ӗнесане, Торӑ патӑр сывлӑхне, Торӑ патӑр телейне. Ӳкерме эпир пӗлместпӗр, счетлама та пӗлместпӗр. Пачӑшка пирӗн ыйтатпӑр, мӗн тӑвас хуйхӑ чухне, мӗн парас тияксене? Ҫапла эпир куратпӑр, табакне те туртатпӑр, мӗн тӑвас, пирӗн телей. Пирӗн пулать выльӑхсем, ут, сысна, чӑхӑ, хорцам, сорӑх, хор, лайӑх мӑкӑр, кӑвакал, сӗт, ҫӑмарта, ҫи чӑваш хура ҫӑкӑр. Сутса яр выльӑхуна, нумай пулӗ сан укҫа, тияксене хуйхӑ чухне, ҫи чӑваш хура ҫӑкӑр, мӗн тӑвас, пирӗн телей. Куратпӑр ӗнтӗ ҫак сӑвӑра 19-мӗш ӗмӗрти чӑваш пурнӑҫӗ ӳкерӗнсе юлнӑ. Сӑвӑ статья пичетленнӗ хыҫҫӑнах Берлинта Вильгельм Шоттен Лебедев тата чӑваш чӗлхи статья пичетленет. Унта вӑл Лебедев сӑввине тиркевлӗ куҫпа хакланӑ, ҫапах та сӑвӑн тӗп шухӑшне тӗрӗс туйса илме пултарнӑ. Вӑт куратпӑр ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ, тарӑн пӗлӳллӗ, анлӑ тавракурӑмлӑ ҫын пулнӑ Лебедев. Чӑваш литературин историйӗнче унӑн тӳпи калама ҫук пысӑк. Унӑн пултарулӑхӗнче халап, калав тата сӑвӑ жанрӗсем ҫирӗпленсе ҫитеҫҫӗ. Николай Иванович Чурбай Колюшкин 1908 ҫулта ҫуралнӑ вӑл. Мӑн Хӑмӑркка ялӗнче 1944 ҫулта вӑрҫӑра пуҫне хунӑ. Петр Алексеевич Ялгир ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, Колюшкинӑн пӗр ик ҫӗре яхӑн калавсемпе юморескӑсем пичетленнӗ ҫав 29-мӗш, 41-мӗш ҫулсенче вӑрҫа кайиччен ӗнтӗ. Паллӑрах калавӗсем «Вӑхӑт хӑвачӗ», «Мучине мухтарӗҫ», «Макар доклачӗ», «Палаймарӗ», «Пуштӑ мыскари», «Сеялка юсакан» тата ытти те. Тата 1932 ҫулта Чӑваш Республикинче географи учебникӗ пичетленет чӑвашла. Колюшкин ҫак учебникӑн ҫум авторӗ шутланать. Ӗнтӗ вӑл содержани, учебник содержанине чӑвашла куҫараканӗ пулнӑ пуль-ха ӗнтӗ. Учитель пулса ӗҫленӗ. Чӑваш кӗнеке издательствинче редактор, каярах тӗп редактор пулса ӗҫленӗ вӑл. Вӑрҫӑра дивизи хаҫачӗн редакторӗ пулнӑ, Прибалтикӑна ирӗке кӑларнӑ чух 44-мӗш ҫулта пуҫне хунӑ. Мӑн Хӑмӑркка ялӗнче тата Иван Каратай ҫуралнӑ. 1945-мӗш 46-мӗш ҫулсенче пурӑннӑ. 20-мӗш-30-мӗш ҫулсенче унӑн Канаш, Коммунар, Ҫамрӑк хресчен, Колхозник хаҫатсенче, Сунтал тата Капкӑн журналсенче, Самар, Мускав, Хусан хаҫачӗсенче те сахал мар хайлавӗ пичетленнӗ. Вӑрҫӑран таврӑнсан вилнӗ. Ҫак ялтанах Петр Ҫӳҫенке тухнӑ. 1909 ҫулта ҫухалнӑ, ҫуралнӑ. Вӑл кулӑшла сӑвӑ-калав, фельетонсем пичетленӗ. Район хаҫачӗнче тата Капкӑн журналта пичетленнӗ. Игнатий Кашлинкке те ҫак ялтах ҫуралнӑ 1911 ҫулта. Вӑл Капкӑн журналта хӑйӗн кулӑшла калавӗсемпе палӑрнӑ. Петр Алексеевич Ялгир Тихонов 1922-мӗш 2006-мӗш ҫулсенче пурӑннӑ. Ҫӗн Ирчемес ялӗнче ҫуралнӑ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Канашри педагогика училищӗре училище пӗтернӗ. Каярах Мускавра Алексей Максимович Горький ячӗллӗ литература институтне пӗтернӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗн хаҫатӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Литсотрудник пулса 1940-мӗш ҫулта вӑл ун чухне вот ҫап-ҫамрӑк пулнӑ, 18-та ҫеҫ. Кайран пурнӑҫне вӑл хаҫат-журнал, литературӑпа ҫыхӑнтарать. Вӑрҫӑра пулнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Хӗрлӗ Чутай Вӑрнар районӗн хаҫачӗсенче редактор пулса ӗҫленӗ, комсомолпа ҫыхӑннӑ должноҫсенче ӗҫленӗ. 1980-мӗш ҫулта ӑна Писательсен союзӗнче пропаганда бюровӑн пуҫлӑхне лартаҫҫӗ. Вот ҫав вӑхӑтранпа вӑл сахал мар литература каҫӗ йӗркеленӗ, ҫыравҫӑсемпе вулакансене ҫыхӑнтарса тӑракан ҫын пулнӑ чылай ҫул хушши. Пӗрремӗш сӑвви унӑн 1935-мӗш ҫулта «Хатӗр пул» журналта пичетленнӗ. Вӑт вӑл ун чухне 13-ре ҫеҫ пулнӑ. Лагере ятлӑ вӑл. 1956-мӗш ҫулта пӗрремӗш сӑвӑ кӗнеки пичетленнӗ. Ҫавал ҫутӑ ятлӑ. Хӑйӗн вӗрентекен тесе вӑл Ҫӗпритун Шӑпчӑка шутланӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче Ҫӗпритун Шӑпчӑк Хӗрлӗ Чутай районӗнче ӗҫленӗ чух ӗнтӗ ун пултарулӑхне, ялгир пултарулӑхне витӗм кӳнех. Ялгир аса илнӗ тӑрӑх, вот ҫав юптарусемпе кулӑшла калав фельетон ҫырассинче ӗнтӗ Ҫӗпритун Шӑпчӑкӑн витӗмӗ те пур. Ялгире эпир ытларах ача-пӑча поэчӗ теме пултаратпӑр пулӗ. Ачасем валли вӑл нумай кӗнеке кӑларнӑ. Ачасем юрлаҫҫӗ, Капӑр Натали, Ача садӗнче, Саспалли хулли тата ыттисем те. Ку сӑвӑсене шкул программине те кӗртнӗ. Унӑн сӑввисемпе сахал мар юрӑ хывнӑ композиторсем Филипп Лукин, Григорий Хӗрпӳ, Герман Лебедев, Юрий Кудаков тата ыттисем те. Чи паллӑ юрри вӑл тен хӑмла пахчи, пахчи-пахчи хӑмла пахчи юрӑна ялти хорсем халӗ те юрлаҫҫӗ. Тата ӗнтӗ вӑййа тухрӗҫ ҫамрӑксем, савнӑ тусӑм манӑн иккӗ, хитре кӗпер, хуняма юрӑсене те юратса юрлаҫҫӗ. Пьесӑсем те ҫырса пӑхнӑ Петр Алексеевич. Сарӑмсӑр ҫумӑр, Христан Степанов, Вутлӑ вӗҫев ятлӑ тӑватӑ пайлӑ опера либретти те ҫырнӑ вӑл. Ӑна Федот Орлов Совет Союзӗн геройне халалланӑ. Пурӗ пӗр 50 кӗнеке ытла кӑларнӑ. Ҫав шутра «Литературный мир Чуваши» ятлӑ справочник. Акӑ вӑл 2005-мӗш ҫулта тухнӑ. Петр Алексеевич Ялгир маларах пурӑннӑ ҫыравҫӑсен еткерне пӗр ҫӗре пухса кӑларма тӑрӑшни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Акӑ калӑпӑр, паттӑрлӑх кунӗсем сӑвӑсемпе сӑвӑсемпе поэмӑсем кӗнекене тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ поэтсен сӑввисемпе поэмисем кӗнӗ. Кӗнеке виҫӗ пайран тӑрать. Тӑван ҫӗршывшӑн фронтра пуҫ хунисем, вӑрҫӑри сурансене пула вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнисем, литература ӗҫне малалла тӑсакан фронтовиксем. Ӗнтӗ вӗсен пултарулӑхӗ ҫак кӗнекере. Паллах, кунта Петӗр Ялкирӗн хӑйӗн сӑввисем те чылай пичетленнӗ. Тата Петр Алексеевич вырӑсларан сахал мар сӑвӑ-юрӑ куҫарнипе паллӑ. Вот калӑпӑр, Алексей Сурковӑнне «Жди жди, Константин Симоновӑнне «Жди меня» сӑввине вӑл куҫарнӑ «Кӗт мана» сӑвӑ. Алексей Сурковӑн «Землянки» ҫӗрпӳртре сӑввине куҫарнӑ. Вырӑсларан тата Пушкин, Лермонтов, Некрасов, Есенин, Маяковский сӑввисене вӑл чылай куҫарнӑ. Тӑванла халӑхсен поэчӗсене, Литинститутра пӗрле вӗреннӗ паллӑ писательсен сӑввисене те чӑвашла сахал мар куҫарнӑ. Тепӗр кӗнеке унӑн вӑл, вӑл пухса кӑларнӑ кӗнеке пурӑнса ирттернӗ лайӑх вӑхӑт. Хӗрлӗ Чутай хаҫат редакцийӗ пичетленӗ ку кӗнекене. Кунта районти Мӑн Хӑмаркка тата Кивирчемес ялӗнчен тухнӑ сакӑр авторӑн пултарулӑхӗ. Иван Каратай, Николай Чурбай, Петӗр Ҫӳҫенке, Ҫемен Элӗм, Игнатий Кашленке, Александр Павлов, Владимир Чеблуков тата Петр Яковлев сӑвви калавӗ. Тӑван Атӑл журналта пӗр хушӑ Петр Алексеевич «Маннисем, анчах та манӑҫманнисем» ятлӑ рубрика ертсе пычӗ. Вот ҫав рубрикӑра вӑл маларахри маларах палӑрнӑ поэтсен еткерӗпе, пултарулӑхӗпе вулакансене паллаштарчӗ. Ҫак «Литературный мир Чувашии» справочникра пӗр ултҫӗре ытла ят тӗл пулать. Вот хӑвӑрах куратӑр, мӗнле пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ вӑл. Литература пурнӑҫӗнчи тӗрлӗ событисем пирки те ҫырса кӑтартнӑ ҫак кӗнекере. Литература пӗрлешӗвӗсем пирки, репрессире лекнӗ ҫыравҫӑсем пирки, фольклор пухакансем пирки те кунта информаци пур. Тата нумай-нумай литературӑпа ҫыхӑннӑ информаци. Урӑхла каласан, ҫакӑ чӑнах та ӗнтӗ литературӑн литературӑпа ҫыхӑннӑ ыйтӑвсене ҫутатса паракан пӗчӗк энциклопеди теме пулать ӑна. Вот хӑй ҫине Петр Алексеевич чӑнах та пысӑк яваплӑх илнӗ. Справочник хатӗрленӗ чух вӑл ӗнтӗ нумай материал пухнӑ, архивсенче ларнӑ. Питех те пархатарлӑ ӗҫ ку паллах. Ялгир общество пурнӑҫӗнче яланах хастар пулнӑ. Вӑл тӑрӑшнипе Вӑрнарта юрӑпа ташӑ ансамблӗ, халӑх театрӗ йӗркеленӗ ҫитмӗлмӗш ҫулсенчен пуҫламӑшӗнчех. Шупашкарта ентешлӗхсен юхӑмне йӗркелес йӗркелесе ярас ӗҫре те Ялгирӑн тӳпи пысӑк. Вӑл вилнӗ хыҫҫӑн Чӑваш кӗнеке издательстви суйласа илнисем сӑвӑсем, юрӑсем, поэмӑсем, пьеса, куҫарусем кӗнеке пичетлесе кӑларчӗ. Вӑт 2008-мӗш ҫулта. Пӗтӗмӗшле илсен, вот Ялгир сӑввисен ритмӗ те, форми те чылай чухне такмаксене ҫывӑххине асӑрхама пулать. Вот ансат кӗске йӗркесемпе ҫырать вӑл. Хальхи такмаксем ярӑм та пур-ха унӑн. Вот унта ҫӗн йӗркелӳ хыҫҫӑнхи улшӑнусене шӗкӗлчесе тухнӑ. Юптарусенче те ытларах хальхи пурнӑҫри тӗрлӗ йышши ҫитменлӗхсене питлет Петр Алексеевич. Урӑхла каласан, вӑл пурнӑҫпа тан утса пыма тӑрӑшнӑ. Сӑвӑҫ артист тенӗччӗ поэт пирки Юрий Яковлев тӗпчевҫӗ. Телей кӗввин юрӑҫи тет Петӗр Ялгире Виталий Григорьевич Родионов ҫак суйласа илнисем умсӑмахра. Тӗпчевҫӗсем поэт хӑйне артист пек, сцена ҫинчи ҫын пек тытнине палӑртаҫҫӗ. Хӑйӗн вулаканӗсене вӑл концерта пынӑ ҫын пек курать. Концертра эппин ӗнтӗ эпир пӗлетпӗр, уйрӑмах ялти клубра ватти те, вӗтти те пырать. Эппин, ӑна вӑт ҫак итлекене, куракана тӗлӗнтермелле, савӑнтармалла, култармалла. Ку вӑл хӑйне евӗрлӗ пултарулӑх, паллах, вӑл сайра тӗл пулаканскер. Эпир Петр Алексеевича пурте астӑватпӑр. Питӗ чӗрӗ, хаваслӑ, активлӑ ҫынччӗ вӑл. Яланах ҫын хушшинче пулма тӑрӑшатчӗ. Шкулсенче, библиотекӑсенче, музейсенче, клубсенче тӑтӑшах тӗлпулусем, литература каҫӗсем ирттеретчӗ вӑл. Ҫамрӑксене яланах пулӑшма тӑрӑшатчӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ вӑт 2008-мӗш ҫулта Хӗрлӗ Чутай районӗнчи пултаруллӑ ҫамрӑксене Ялгир премине парса хавхалантарма йышӑннӑ. Иван Иванович Лисаев 1939 ҫулта Хирлӳкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, прозаик. Етӗрнере педагогика техникумӗ пӗтернӗ, Ульянов ячӗллӗ патшалӑх университетне пӗтернӗ, учитель пулса ӗҫленӗ, «Молодой коммунист» хаҫатра, «Ялав», «Тӑван Атӑл» журналсенче ӗҫленӗ. Ҫырма вӑл очерксенчен пуҫланӑ. Калавсем, повеҫсем, романсем пур унӑн. Ҫӗр чӗнет очерксен пуххи, халал, повеҫсемпе тӗрленчӗксем, Пилешӗм пилеш, тивӗҫ романсем пур унӑн. Калӑпӑр, тивӗҫ романра строительсен пурнӑҫӗ ӗҫӗ-хӗлӗ сӑнарланнӑ. Тӗп герой Александр Курмышов кунашкал ӗнтӗ строительсен пурнӑҫне ҫутатса паракан хайлавсем пирӗн чӑваш литературинче ҫукрах. Александр Петрович Трофимов, вӑл та 39-мӗш ҫулта ҫуралнӑ, прозаик, Турхан ялӗнче ҫуралнӑ. Педагог Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институтне пӗтернӗ, учитель, завуч, шкул директорӗ пулса ӗҫленӗ. Ҫырма вӑл ҫамрӑк чухнех пуҫланӑ, ҫапах та пултарулӑхӗ вулаканшӑн ҫав тери паллӑ теме ҫук. Очерксемпе статьясем, калавсемпе повеҫсем, сӑвӑсемпе поэмӑсем те ҫырать вӑл. Район хаҫатӗнче республикӑра тухса тӑракан хаҫат-журналта пичетленет. Паллӑрах хайлавӗсем Ашак хӑлхи, Тӑлӑх татки повеҫсем, Тавах аннеҫӗм поэма. Тӑлӑх татки повеҫ вот 2020 ҫулта Тӑван Атӑл журналта пичетленсе пычӗ. Вот повеҫӗн чӗлхинче Хӗрлӗ Чутай пуплевӗ. самаях палӑрать. Анчах та вӑл куҫа тӑрӑнмасть темелле. Ачан тӗнче курӑмне ытларах туйса илме вара пулӑшать. Вӑрҫӑ ачисен хурлӑхлӑ шӑпине, выҫӑллӑ-тутӑллӑ пурнӑҫне питех те аван ӳкерсе кӑтартнӑ ку повеҫре. Трофимов пултарулӑхне Лев Васильевич Медведев пултарулӑхӗ ҫывӑх пулнӑн туйӑнать. Вӑл 1946 ҫулта Тури Ҫӗрпӳкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Хӑй ҫуралнӑ ялӑн историне те вӑл ҫырса кӑларнӑ, сӑвӑсем те ҫырать, калавсемпе повеҫсем пӗр ултӑ-ҫичӗ ҫул каялла ҫеҫ Тӑван Атӑл журналта пичетленме пуҫларӗҫ. Розин Степанович Ярантай 1939 ҫулта ҫуралнӑ вӑл та, прозаик тата публицист. Иккӗмӗш Хурашаш ялӗнче ҫуралнӑ. Юрист, тӗп специальноҫӗ унӑн юридици наукисен докторӗ, профессор. Саратовра юридици институчӗ пӗтернӗ. Тӗрлӗ аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтрах «Коммунизм ялавӗ» хаҫатӑн литсотрудникӗ те пулнӑ, «Хресчен сасси» хаҫатра ӗҫленӗ. Вӑл юридиципе илемлӗ литературӑна ҫураҫтарма пултарни вӑл, паллах, тӗлӗнмелле. Юратнӑ жанрӗ, жанр тӗсӗ детектив. Йӗрсем ҫухалмаҫҫӗ, сӑпса йӑви, юратнӑ ҫын, кӗмӗл сулӑллӑ сехет тата ытти кӗнекесен авторӗ. Александр Артемьевич Угольников 1941 1998 ҫулсенче пурӑннӑ, прозаик тата публицист. Тихӑнушкӑнь ялӗнче ҫуралнӑ, Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх институтне пӗтернӗ, учитель пулса ӗҫленӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗн хаҫатӗнче литература сотрудникӗ пулнӑ, Капкӑн журналта каярах фельетонсен пайӗн редакторӗ пулнӑ. 1960-мӗш ҫулсен вӗҫӗнчех пичетлеме пуҫланӑ вӑл, каярах 80-мӗш ҫулсенче Ялав, Тӑван Атӑл журналсенче унӑн хайлавӗсем тӑтӑшах пичетленеҫҫӗ. Паллӑрах кӗнекисем: Улмуҫҫипе улмисем, Упӑшка юлташӗсем, Вӑрҫа манма юрамасть, Шур тӳмеллӗ хура купӑс тата ыттисем те. Ҫамрӑк авторсенчен паллӑрах автор вӑл Лариса Николаевна Петрова, 1990-мӗш ҫулта ҫуралнӑ, Чурпа ялӗнче. Ҫамрӑк сӑвӑҫ шутӗнче ӗнтӗ вӑл халӗ. Хальхи вӑхӑтри чӑваш поэзинче унӑн ячӗ ытларах та ытларах илтӗнет. Иван Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗн чӑваш филологипе культура факультетӗнче вӗреннӗ вӑл. Шкулта вӗреннӗ чухнех «Тантӑш» хаҫатпа ҫыхӑну тытнӑ. Халӗ «Хыпар» хаҫатра ӗҫлет. Нумаях пулмасть, вот 2022 ҫулта унӑн пӗрремӗш кӗнеки пичетленчӗ. «Мӗн ҫинчен авӑтать-ши куккук» ятлӑ вӑл. Ку таранччен вӑл ӗнтӗ уйрӑм сборниксенче пичетленӗ, интернетра та пур ун сӑввисем, тӗрлӗ радиопередачӑсенче илтме пулатчӗ. Ку вара унӑн авторӑн пӗрремӗш кӗнеки. Ку сӑвӑсен, ку кӗнекере ытларах тӑван ене, ҫут ҫанталӑка, ҫывӑх ҫыннисене юратнине пӗлтерекен сӑвӑсем пичетленнӗ. Туйӑмлӑ, илемлӗ, таса йӗркесем ку поэтӑн. Паллах, ку авторӑн каламалли сӑмахӗ татах та пур-и, татах та малашне те. Калавсем те пур унӑн. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ литература тӗпчевҫисем пирки те темиҫе сӑмах каласа хӑварас килет. Валерий Степанович Изенкин 1941-мӗш 2007 ҫулсенче пурӑннӑ. Филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, доцент, Мускав патшалӑх университетӗнче вӗреннӗ вӑл. Каярах аспирантура та ҫакӑнтах пӗтернӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче ӗҫленӗ темиҫе ҫул. 74-мӗш ҫултанпа вара мӗн виличченех Чӑваш патшалӑх университетӗнче студентсене вӗрентнӗ. СССР халӑхсен литературине, чӑваш литература критикин теорипе историне тӗпчекенӗ пулнӑ. Темиҫе кӗнеке авторӗ. Чӑваш литературоведенипе критика историйӗн кӗске очеркӗ, вунҫиччӗ аллӑ пиллӗкмӗш ҫулсем, Теоретические основы чувашской литературной критики тата ыттисем те. Вот ун лекцисене эп хам та астӑватӑп, ҫав тери анлӑ тавракурӑмлӑ, интереслӗ ҫынччӗ вӑл. Геннадий Иванович Воронцов 1949-мӗш 19 Тӑхӑрвун тӑххӑрмӗш ҫулсенче пурӑннӑ. Ҫав тери ӗнтӗ сахал пурӑннӑ, 50 ҫул ҫеҫ. Педагог, филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ, Ирчкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институтне, Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне пӗтернӗ, университетрах аспирантура вӗреннӗ. Учитель пулса ӗҫленӗ каярах Чӑваш патшалӑх университетӗнче преподаватель, историпе филологи факультечӗн деканӗн ҫумӗ, декан та пулнӑ каярах. 87-мӗш ҫулта вӑл «Песня как жанр в чувашской поэзии. Проблемы жанра и стиля» ятлӑ кандидат диссертацине хӳтӗленӗ. Кӗнекисем унӑн Ачасемпе ҫамрӑксен вӑййисем, ача-пӑча вӑййисем пӗрремӗш пайӗ, вӑйӑсем, шӑпа сӑввисем, Иван Ивник, Становление и развитие песенной поэзии в чувашской литературе, Проблемы жанра и стиля. Воронцов чӑваш ачисен вӑййисене ҫитмӗлмӗш ҫулсенчех пухма пуҫланӑ. Пине яхӑн вӑйӑ ҫырса илнӗ вӑл тӗрлӗ вырӑнсенче. Ку вӑйӑсем Мускавра пичетленнӗ, хӑш-пӗр кӗнекесенче те пур. Хатӗр пул журналта уйрӑм ярӑнпа пичетленсе пыратчӗ. Вот сакӑрвуннӑмӗш, тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче ҫак вӑйӑсем. Сахал пурӑннӑ, анчах та сахал мар ӗҫ туса ӗлкернӗ. Воронцовпа ҫуммӑн Макар Михайлович Федорова асӑнмалла пулӗ. Вӑл 1907 ҫулта Тракушкӑнь ялӗнче ҫуралнӑ. Райхаҫатра редактор ҫумӗ пулнӑ. Халӑх юмахӗсене, юррисене пухассипе палӑрнӑ. Вӗсене хаҫат-журналта пичетленӗ, хӑй те юмахсем ҫырнӑ теҫҫӗ. Вот Ҫӗпӗре тухса кайнӑ та вӑл вӑтӑрмӗш ҫулсенче кайран унӑн сасси ҫухалнӑ. Тепӗр тӗпчевҫӗ Леонид Михайлович Волков 1961 ҫулта ҫуралнӑ, Хӗрлӳкасси ялӗнче. Чӑваш патшалӑх университетне пӗтернӗ, 88-88 ҫулсенче тӗпчев институтӗнче ӗҫленӗ. Вӑл поэзине тӗпчесе статьясем ҫырнӑ. Хӑй те илемлӗ лирикӑллӑ сӑвӑсем ҫырать, вырӑсла вӗсене Анатолий Смолин куҫарнӑ. Ку тӑрӑхпа Ерми Рожанский, Ҫӗпритун Шӑпчӑк, Илле Тукташ кун-ҫулӗ ҫыхӑннӑ. Вӗсем те ку районта ҫуралман пулсан та ӗҫӗсене кура Хӗрлӗ Чутай ҫыннисем питех те хисеплеҫҫӗ вӗсене. Акӑ вот Светлана Яруткина 2015 ҫулта Чутай ен ҫыравҫисен антологийӗ пичетлесе кӑларнӑ. Ҫак кӗнекере Хӗрлӗ Чутайра ҫуралса ӳснӗ авторсемсӗр пуҫне Рожанский, Шӑпчӑк, Тукташ пултарулӑхӗ пирки те вуласа пӗлме пулать. Ермей Иванович Рожанский вӑл та ӗнтӗ чӑваш литературипе культуринче тата чӗлхе пӗлӗвӗнче питех те паллӑ ҫын. 1741 ҫулта вӑл Кӑрмӑшра ҫуралнӑ. Ҫак тӑрӑхри чӑваш чӗлхине питех те аван пӗлнӗ. 1769 ҫулта пичетленсе тухнӑ чӑваш чӗлхин пӗрремӗш грамматикин авторӗ пулнӑ вӑл. Ҫак энциклопедире палӑртнӑ тӑрӑх, Василий Макарович Шукшинӑн та мӑн аслашшӗн аслашшӗ вунулттӑмӗш ӗмӗр вӗҫӗнче Туканаш ялӗнчен тухса кайнине пӗлме пулать. Кӗскен пӗтӗмлетсе калас пулсан, Хӗрлӗ Чутайра ҫуралса ӳснӗ авторсен пултарулӑхӗнче лирика тӗп вырӑн йышӑнать тата Хӗрлӗ Чутайсем хӑйсен тымарӗсене упраҫҫӗ, историне асра тытаҫҫӗ. Хӑйсен тӑрӑхӗпе ҫыхӑннӑ кашни пултаруллӑ ҫынна хисеплеҫҫӗ. Пысӑк тав итленӗшӗн.